Varstu í klubinu? Já, ég ben. Þú ert þú er búin að vera flugstjóri á vélum flugfélags Íslands í rúma 2 áratugi. Og þetta hefur verið farsæll ferill hjá þér, ekki satt? Já, það kom fyrir óhapp hérna um daginn. Það eyðast bóla hérna á stöðinni. Mér sagt að þú hefur átt þessa bólu. Hvernig ætlar þú að bregðast við þessu? Já, ég nú borið frá kæru til lögreglustjórans í Reykjavík, Bjarki Elíusson, og þetta nú allt í athugun. Það nú búið að rannsaka hérna, flest allar sem vinni hérna. Steypustjórinn liggur undir stóran grunn, mjög stóran. Hann nú þannig líklegastur af þessum öllum. Nú, Arngrímur nú eiginlega orðið frjálsinn að ferða núna eftir að hann var búin að vera í varðhaldi í 7 daga. En það beinist aftur að engin grunnur að... Já, það rannsókn á að þetta mun komast upp og það nú svona aðeins að líta á lögin og það segir nú í 208. grein, 57. lagabrot að sá sem eyðileggur spólu annarra á undir sér 20 ára refsifangelsi og ég nú alveg sammála þeirri refsingu. Já, það ekkert annað sko. Það eitthvað sem vilt segja að lokum sem út í þetta mál? Já, nei, ég ætli það nokkuð, ég held að veitum bara að láta þess að lokið. Alltaf er kannski fara fram á skaðabætur, það verður kannski fara fram á skaðabætur við alla vaktirnar sem slíka, bóðið með öllum í spólu. Já, það er nú, þetta er náttúrulega undir, spólunni náttúrulega undir þeirra ábyrgð þegar ég læt hana kjört líka hér þegar ég kveð. Og mér finnst alveg sjálfsagt að öllu vaktin ætti skilið að láta mig fá svona... Sko, eins og ég sagði á hann, Arngrímur nú fallin undir allan grunn, sko, en núna þegar hann byrjar að rífa kjaft, þá held ég að þið fara að láta hann undir smá síðan aftur, einu sinni enn. Já. Hann er nú búin að koma aftur sögur hérna við eyðilagningu á spólum. Já, Arngrímur, hvað vilt þú segja þetta mál? Það er vítavert kæðileysi að Jóni að skilja spólun eftir á okkar vakt. Já, Björn, þú veit hvað þetta var að segja? Já, ég er sammála Arngrímur, sérstaklega það er nú þessi vakt. Það ætti nú að byrja að þekki þetta eftir að búin að vera að vinna hérna í síðislegum 27 ár, held ég. Já, þetta er nú sem betur fer ekki bein útsetning, þannig að ég er klift á þetta, þannig að... Dropar á skegginu, hefur þú sýnir? Já, það... Þegar hér þig. Eru heillítið skjöðis í björnum núna? Hvert að taka upp hérna þess að hýpna? Nýri hlju þér. Er ekki smá konjak til þínu stæðinu eitthvað? Helvítist í hlýr hér er þetta spyrring. Hæ? Máttum þetta veitum við. Helvítist var þetta núlu, ég trúi ekki. Helvítist þess að hafa þetta. Þetta er Þakkaði til að fara til Kanarí. Röddi! Ættu til hverju heiðið í verðbjumar? Bjössi! Steypilton! Steypu hva? Steypilton? Hver er nú steypistjórinn? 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 Hvað heilir þessi bjónur nú það? Hann er ríi! Hvað þú er að stuðu upp hérna, hvað með það hérna að leigja það út? 400 hrónar sólarhring. Hvað? Vídeóið. Já. Hann notar það ekkert maðurinn. Láa með það svona við. Já. Oddur mig, þetta þýðir ekkert við hérna. Reynda að segja ykkur orðinu. Helgi. Hvað er þetta að tala?
Hvernig líst þér að það er að leiðin til Kanarí hérna? Alltaf vita að það var í vægi og notum minn. Nei, við erum útbúið með það, sko, svona blandinn sem ég... Útbúið þátt, já. Blandinn út af svona... Svona tali og... Tala á tónu, þá kannski það átt að Björn tala inn á tali. Já, já. Já, allir að tala við. Hvað allir að tala inn á? Allir að tala inn á, sko. Hann áttur að hafa heil mikið við tala við. Já, það var eitthvað svona, ég get eftir að heyra eftir, sko. Já, einhver stöður núna, svona. Það Þetta er nóg og bara talið eitthvað, ég er nefnilega að fullt á röddum skilur, hreinandi, þannig að okkur þau segir bara einhvern veginn við aðeins skilur. Vindu minn, þú talað inn á þetta fyrir mót, þannig að saman röddum. Er þetta raddband, já? Já, þetta er raddband, já. Þetta er litla hérna. Já, það er bláa. Já. Svo er ekki meira þetta? Það er alveg rann við, ég ætli veiða mikið inn. Já, maður er einmitt svona hljóð, ég verðum að báða þessum samfærum bara. Samfæra hljóð? Einu og hljóðum, já, einu útbúð það kannski. Arnhlöðin tjúðis. Nei, eftir vitlaus með, ég er að fara að geta það. Nei, góðið, Jón Valdur sem heitir ég og ég ætla að kynna ég hér top 40. Hér er set number 14, Jón Johnson er 14 og það. Erðu? Af hverju eldur hann í kaffi hans, Viktor? Það er bara svona, ég þurfti endilega eitthvað stæður því á þetta, ekki vildi ég á þetta að það var gólfið eða klóstið, dróta klóstið, svo ég bara ákvað hann sóði þessa stæðin á öllum og það er kaffibullar hans Viktor. Þakka fyrir. Ég sé að þú ert með lítið badd hérna í fanginu, átt þú þetta badd? Nei, því miður á ég það nú ekki, ég er ekki svo ríkur. Það er alltaf gaman af að vera með svona lítið badd. Það er alltaf ánægjur. Já, þú ert bara að passa þar svona? Já, ég sé það. Addi! Ég nefði líka. Takk fyrir aldrei bæri eða svo. Takk fyrir aldrei í kaffi. Aldrei? Ég er alltaf væli í kaffi. Það er að taka þig hálf strax, sko. Þegar við hittum fundur þeim. Við erum stöndið og fór í bóðum 727 og það er hérna Hörkus Lagsmór. Ég er ekki borguna með það fyrir. Nei. Eldri, ég fara að fara eitthvað inn í hótt. Já, býttu, ég var að koma með... Hýttu með hóttir. Já, má bjóðu ykkur eitthvað að drekka? Það kemur einn kaffi! Einn kaffi, já. Má bjóðu kannski eitthvað fleira? Ylma, Ylvatn handa frúnni eða? Ylvatn handa frúnni? Viski fleiri í Rassvarsan? Já, viski fleiri í Rassvarsan, á það þrjá. Borgi dollurum eða íslenskum? Færiskum. Færiskum, já. Það er 10 krónur er... 20 krónur. Sjá. Það er það. Sjá. Það eru þá 640. 640. Gerðu svo vel. Já, það er því. Engi! Ekki, verð ekki að gera þetta þar mig! Hætti ekki aftur, helviti! Ekki minn! Vil ég sé? Erum að fagna upp hérna? Ég er að koma! Já, hann er að koma! Arni! Ögla blikna! Arni, koi! Ég ætla að lega þess að rapa! Thank you.
þetta var til skilja einmitt þú. Já, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, flugstjörn flugflag 41 góðan daginn, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Já, við hittum ég ekkert ég næst hérna máli fyrir ung hjón, það er... Jón Valdemarsson. Og... Andrea. Já, þau eru á leið til Kanarí eins og hitt fólkið og þau verðast nú ekki vera mikið drukkin að sjá. Hefur þú aðkomið til Kanarí, Andrea? Nei, ég hef aldrei komið til Kanarí. Þannig að þeir lakkað mikið til? Já, mér lakkað mikið til. En þú, Jón, maður ekki bara kallaðið núna? Jú. Hefur þú komið á til Kanarí? Nei, ég hef nú eiginlega ekki snert jörðina þar. Ekki enn alltaf það. Nei, en... En hérna, já, þig hlakka mikið til, ekki? Jú, það er ekki annað hægt. Já, heldur það að sé nú nokkuð sól í Kanarí þegar við lendum? Já, ég myndur að álítið það, það er mjög líklegt. Þú sér þá erum við komin hinn í sundfötin alveg strax. Já, mér langar þess að spyrja þig, Andrea, ertu flugveik? Já, svona svolítið. Ég er svolítið rétt svona. Já, já, hún er náttúrulega búin að fá sér fóna blöndu sko, þess að geta að losa sig í flugi. Hún sér það alveg, hún svimar hérna alveg. Eins og ég hef nú ráðult henni að fá sér svona 2-3 sjúrsáður hún fyrir upp í flugvélina. Og... Ég, sko, ég er náttúrulega orðinn stór vanusinn og búin að vera að geta í 3 daga, sko, en... Já, þú segir hvað ég var rauðun og kinnina, ég þarf að ég líka að fara út í sjónuna. Ég hef alltaf að sláða í kona þín eða hvað? Já, svona við og við. Hvernig er þetta ekki erfitt að sitja undir þessu alltaf daga? Neinir, blessar þetta, ég finn ekki fyrir þessum að ég er eins og vanur þessu. Já, en Nonni, ég sé að þú ert hérna með hlena og hérna full tunna af ælupokum, ælur eru alltaf svona í hverju ferð þau? Já, neini, þetta verið konuna mína. Nei, Á ég fara út á flugur? Já, viljið þið segja eitthvað að lokum? Nei, ekkert spesnett. En þú Jónar, þú segir það? Ég hef bara komið að því til skila að til allra karlmanni í Íslandi að það er ekkert líf eftir giftinguna. Takk fyrir. Já, við þakkum þér fyrir. Það er ekkert líf eftir. Þetta er þegar maður kosa í dag. Það er stilur rosa. Þegar maður þarf ekki öldurinn lengur. Þegar þess vegna þessi hafðið í gamla, það er það yfir dauðir að fara fyllir þig í gamla. Ég hef aldrei svona mikið vín þegar sjó. Ég hef það sem sjóður. Ég var ekkert, já, ég kasta ekki upp og ég held að það er ekki að það tíma. Þetta var ekki að það kasta þig. Ég hef alltaf verið alveg að norska. Hvað kostaði þetta í þessu?